Değerli takipçiler, bugün size anlatacağım konu horlama ve uyku apnesi. İlaçsız bir şekilde kalıcı olarak %100 nasıl tedavi edilir onu anlatacağım. Sürekli doktora gidersin, kulak burun boğaza gidersin, göğüs hastalıklarına gidersin. İlaçlar verirler ama doktorların söylediği yapılacak bir şey yok. Yastığını yüksek tut, şunu yap, bunu yap, kilo ver dedikleri bu. Horlama ile ilgili 3 yıl içerisinde yaklaşık 5000'e yakın hasta aldım. 5000 hastanın 5000'de horlaması geçti, uyku apnesi geçti su diyeti tedavisiyle. Horlamanın, uyku apnesinin tek çaresi var, o da su diyeti tedavisi. Kısmi açlık ve açlıktır. Değerli takipçiler, bugün size anlatacağım konu horlama ve uyku apnesi. Horlama ve uyku apnesi dünyada hiçbir tedavisi yok. Gerek cerrahi, gerek ilaç tedavisi, gerek başka yöntem hiçbir tedavisi yok. Ömür boyu süren hastalıklardır. Çok ileri derecede olursa da tek yapılan tedavisi oksijen maskesiyle yatmak. Ömür boyu onu kullanacaksın. Başka çaresi yok. Bugün size işte horlama ve uyku apnesi ilaçsız bir şekilde kalıcı olarak %100 nasıl tedavi edilir onu anlatacağım. Şimdi sevgili takipçiler, horlama ve uyku apnesi genelde 30'lu yaşlardan itibaren başlar. 30'lu yaşlarda giderek artar. Öyle bir ilerler hem evdeki sosyal yaşam hem uyku kalitesi bozulur hem de beraberinde hastalıklar oluşur. Bu hastalıklar ne olabilir? Nefes darlığı, koa, akciğer tansiyonu, yüksek tansiyon, beraberinden kalitesiz bir uyku ve kronik yorgunluk sendromu dediğimiz her gün yorgunlar, her gün dayak yemiş gibidirler. Aynı zamanda uyku apnesi beyin oksijenini azaltıyor ve zaman içerisinde erken bunama olayı tablosu oluşuyor. Dolayısıyla sürekli doktora gidersin, işte kulak burun boğaza gidersin, göğüs hastalıklarına gidersin, başka branşlara, psikiyatriye, nörolojiye gidersin. İlaçlar verirler ama doktorların söylediği yapılacak bir şey yok. İşte yastığını yüksek tut, şunu yap, bunu yap, kilo ver dedikleri bu. Yani bu Türkiye'deki doktorlar ne diyorsa Amerika'daki, Kanada'daki, Japonya'daki, Çin'deki, Uzak Doğu'daki bütün hekimlerin de söyleyeceği bunlar. Çünkü horlamanın kalıcı bir tedavisi yok. Bugünkü tıp tedavisine göre, bugünkü ilaç tedavisine göre, bugünkü cerrahi yöntemlere göre horlamanın, uyku apnesinin bir tedavisi yok. Evet ama bu ilaç yönüyle. Aslında horlamanın tedavisi en kolay, uyku apnesinin tedavisi en kolay yöntem. Aynen şöyle, nasıl mı diye sorarsanız şu şekil. Düşünün bir çocukta ya da genç bir hastada neden horlama olmaz? Çünkü vücudu temiz. Vücutta çöp yok, toksin yok ya da varsa da azdır ya da varsa da horlamaya neden olacak düzeyde değil. Ne zaman horlamalar? Genelde 30'lu yaşlardan sonra başlar. İşte 30'lu yaşlara kadar çocukluktan, bebeklikten itibaren vücudun maruz kaldığı hastalıkların bıraktığı vücuttaki tahribat, çevresel etkenlerin, kimyasal etkenlerin vücutta bıraktığı tahribat, yine gereksiz beslenmeler, fazla beslenme sonucu vücutta biriken toksinler, artıklar, yine besin zehirlenmeleri sonucu vücutta biriken toksinler. Bunlar yavaş yavaş çocukluktan itibaren birikir. 30 yaşına geldiğin zaman artık etki göstermeye başlar. Nasıl başlar? O toksinler o derece artık çoğalmış ki vücudun her tarafına sinyal gönderir. Vücut da uyarı verir. Yani ya da vücudun kendisi uyarı vermeye başlar. Bu toksinlerin, bu çöplerin, bu artık maddenin, bu zararlı maddelerin vücutta uzaklaşması gerekiyor. Aksi takdirde şikayetlerin vücudunda hastalıklar oluşacak. İşte bunlarda en kolay da horlama oluyor. Nasıl oluyor horlama? Şimdi biz de ağızdan nefes aldığımız zaman hem burnumuzda hem ağzımızdan alırız. Ağızdan aldığımız nefes, burnumuzda aldığımız nefes boğazımıza gelir. Boğazda da soluk borusuyla akciğerlere gider ve bu şekilde nefes alırız. Akciğerlerle boğaz arasında bir soluk borusu vardır. O soluk borusunun ağzında da bir kapak vardır. İşte o boğaz sırasındadır. O kapakta
toksinler ve çöpler aşırı derecede biriktiği zaman o kapaklarda sarkmalar olur. Oradaki deride, ciltte sarkmalar olur. Gece uyuduğun zaman o sarkmalar, o ödem, o kapaklar soluk borusunun ağzını daraltır ve dolayısıyla her nefes alıp vermede üfleme tarzı ses çıkarsın. Bazen o kapaklar o derece ödemli olmuş ki 1 dakikaya kadar nefes alamazsın, birden patlarcasına nefes verirsin. İşte bu tablo uyku apnesidir. İleri derecede horlamadır. İşte bu 1 dakikanın üzerinde uyku apnesi olanlara da doktora gittiği zaman direkt uyku apne cihazı dediğimiz SBAP veriyorlar ve her gün oksijen maskesiyle yatıyorlar. Yani ömür boyu da yatmak zorunda, ömür boyu onu kullanmak zorundadır. Arkadaşlar, horlamanın tanısı yok, horlamanın tetkiği yok, horlamanın ilacı yok, uyku apnesinin tanısı yok, uyku apnesinin ilacı yok. Yani ömür boyu sizle yaşaması gereken hastalıklardır. Ta ki ben su diyetine başlayana kadar. Arkadaşlar, horlama ile ilgili 3 yıl içerisinde yaklaşık 5000'e yakın hasta aldım. 5000 hastanın 5000'de horlaması geçti, uyku apnesi geçti su diyeti tedavisiyle. Peki ne yaptım bunlara? Bunlara horlaması olan, beraberinde kilosu, kronik hastalıklar olanlara en az 30 gün, 60 gün, 90 gün tek bir besin verdim. Sadece yanında da su, çay, kahve serbest bıraktım ve sadece 1 ay boyunca bu besinle besleneceksin. Çay, kahve, su serbest dedim ve hastayı kısmi aç bıraktım. Yani örnek, hastada horlama var, uyku apnesi var, 20 kiloda fazlalığı varsa hastaya dedim ki sen 30 gün boyunca sadece marul, maydanoz yiyeceksin. Yanında çay, kahve, su serbest. 30 gün sonunda senin bu horlaman, uyku apnen ve diğer hastalıklarında eser kalmayacak. İşte bu hasta ilk günden itibaren başlarsa 3. gün itibariyle vücudundaki bağışıklık sistemi ya da otofaz sistemi devreye giriyor. Bağışıklık sistemi vücutta yeterince besin alamadığından dolayı vücuttaki çöplere, toksinlere, artık maddelere, mikroplara saldırıyor. Onları parçalayıp onların içerisinde kendisine lazım olan besinleri alıyor. Diğer artıkları dışarı atıyor. Terleme yoluyla atıyor, idrar yoluyla atıyor, bağırsak yoluyla atıyor, solunum yoluyla atıyor, cilt yoluyla atıyor ve bu şekilde o çöpler, o toksinleri hemen hemen %80'i, 90'ını ilk 30 günde temizliyor ve dolayısıyla vücut arınmış oluyor, vücut temizlenmiş oluyor. Vücut arındığı için, vücut temizlendiği için boğazdaki o sarkmalar, o ödemler de kaybolmuş oluyor. Akciğerin içerisinde o mikroplar da temizlenmiş oluyor. Dolayısıyla 10. gün itibariyle su diyetinin ya da açlığın 10. gün itibariyle horlama kayboluyor. 15. gün itibariyle de artık uyku apnesi kayboluyor. Ben hastaya diyorum ki sen uyku cihazı kullanıyorsan ilk 10 gün kullan. 10 günden sonra astım ilaçların varsa, ne ilacın varsa hepsini bırak. Uyku apne cihazını da bırak. Bir daha ihtiyacın olmayacak. Ve gerçekten de 10. günden sonra hastanın artık ihtiyacı olmuyor. Hasta daha kaliteli bir uyku uyuyor. Gün içerisinde daha dinç kalkıyor ve uyuklama problemi ortada kalkmış oluyor. Yani siz 30 gün aç kaldığınız zaman 30 gün sonunda uyandığınızda çok enerjik kalkarsınız. Eğer horlama, uyku apneli kalksaydınız dayak yemiş gibi kalkardınız. Gün içerisinde sürekli uykunuz gelirdi. Halsizlik, yorgunluk gelirdi. Her yemekten sonra uzanma, tansiyonda düşme, yükselme, şekerde oynamalar olurdu. Hep bu uyku apnesi ve horlama yüzünden. İşte 1 ay aç kalıp su diyeti yaptığın zaman ya da kısmi beslendiğin zaman 1 ay sonunda sabah daha dinç kalkmış olursun. Gün içerisinde yorgunluğun olmaz. Uyuklaman olmaz. Tansiyon ve şekerdeki o dengesizlik de kaybolur. Ve bunun yanında zaten en azından 15 kiloda zayıflıyorsun. Ve 18'lik delikanlı gibi oluyorsun. Gayet yani hastalar genelde şu artık hocam ben kuzu gibi uyuyorum. Bebek gibi uyuyorum diyorlar. Ve o şekilde uyursunuz. O nedenle günümüz tedavisinde ilaç tedavisi, cerrahi tedavi, başka tedavilerde dünyada horlamanın, uyku apnesinin çaresi yok. Ömür boyu süren bir hastalıktır.
tek çaresi var. O da su diyeti tedavisi. Kısmi açlık ve açlıktır. Su diyet tedavisi yapan %100 horlama ve uyku apnesine kurtulur. Kısmi açlık yapan %100 horlama ve uyku apnesinde kurtulur. Aç kalan %100 horlama ve uyku apnesinde kurtulur. Başka da çaresi yok arkadaşlar. Başka çaresi yok. Onu net söyleyeyim. Onun için horlamanız, uyku apneniz varsa mutlaka %1 milyon ya su diyeti yapacaksınız ya da kısmi aç kalacaksınız ya da aç kalmak zorundasınız. En az 20-30 gün arkadaşlar. Başka çareniz yok. Horlamanın tedavisi su diyeti tedavisiyle %100. Uyku apnenin tedavisi su diyet tedavisiyle %100. Tek çareniz su diyet tedavisi. Başka çaresi yok arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum.